Kwaragia mwanki. So, Chief, eyoro kiri ndiunga president. Yes. Generally, uwe irakari atia? Okay, ibwega. Mbere ma tugucokia nkatho mono cia thirikari ya kaunti ya Meru, itongeretue ni ngavana wetu, Ngavana Kawira Mwangaza. Nontu igoro iturahostite president wetu na deputy president, na nurene thirikari nirari o yonthe kiri maromba. Igoro kurari ntuku ya kanisa, na kurari na interdenominational prayer meeting na aria Igembe, na mono mono i organize ni pastors bano na bishops, na inya bo nkibacokeria nkatho cia mwanya mono, nontu ibarombite kubanga kiatho gikiega sana. Lakini nwijitue turi a siasa na mono mono atongeria ja ngavana ario, members of parliament, MCAs, itujukagie kanya kau still, twarikia kuromba, ukaria na rais. Yeah. Na inkwona ikirathongi mono, nontu president narathikirire mantu ja Meru, na mono mono jara ngavana o Meru aranenkanire ari CEO wa Meru, na ikurari na benefits inene. Mbere ma, of course, turarombere Murungu na twacokia nkatho, nontu ibwega gucokeria Mwathani nkatho, nontu kinya kwithirwa urio na kwithirwa wina kanya ga utongeria na antu bagikuthingataga, kiu i kiama gikinene sana. So, iturari na prayer session ya gucokia nkatho, na bishops na pastors baita ngugi inene mono kundedicate county iji na Kenya. Number two, ikirari na benefit inene sana, nontu president narerirwe na aririkanua kairi, na Amiru bukaigua, bukamaka, kinya twakara twiririkanagia president maita 10. Nontu oja ura inya Bible tuthoma every Sunday, no uturirikanagia nontu noe president auma au nandi ageta kungi, eterwe jangi. Kwou opportunity yoneka noe karirikanagua mantu jaria jonthe tukwenda. So nararikanirue mantu ja dam, itukwenda twakirwe dam ingi aja uju Meru, nontu kiria kina aja mono ni ruuji. Nontu antu bakanenkerwa ruuji bakarima na bakomba kwona mbeca inyingi mono. Nararikanirue barabara. Kwina barabara iria ciambiririe kaunti yetu ya Meru kuuma igita ria President Uhuru Kenyatta. Na barabara iu mwanka nandi itirojura, nararirikanirue na anenkanira a very firm commitment that barabara iu aka make sure contractors bakuriwa na contractors bakurikia barabara. Number two, na ara Nyambene ibarari na benefit inene mono. Nije ngavana wetu nakarite akiaragia na president, nontu bwa kuukiria Nyambene cibitari yao ya level 5. Nontu nandi be Meru turende ya level 6. Ya a true level 6, then tugokiria cibitari ingi ja Nyambene ni ya level 5. Na president nakomitire kunenkanira 500 million. Na igoro we were happy, nontu naraugire mbeca iu already iri kiri budget cia Nyambene level 5, na uga ii cia Meru level 5, ii tukwithia level 6, nacio nandi ibakubangabangania, na within no time, hiyo pesa itakuwa. Yeah. Na mantu ja miraa. Yes. Okay. Mantu ja miraa. Yeah. Miraa nuraigirwe ngavana wetu akiuga, jora conference yethithirue Kaoa, aja Meru. Na conference ya majani chai yethithua, ntikuririkana etha i Kericho kana niku. Kericho. Auga nandi kinya conference ya miraa nithithirue na aria Igembe. Igembe. Nuririkana itwari na miraa scientific conference, University of Nairobi. Nandi ngwitikia nio ngavana Kawira Mwangaza akua nandi itumirite Nairobi, itumirete na ariku, ojo tuthithia imera bingi. Na kinya president anenganira commitment yo kairi, aithura ambassadors, aka make sure ambassador wa nthiguru iria ciguraa miraa, kana iria itumaira miraa, akuma from that region. Yeah. That's a big, big score for us. Na twatega ndiunge iu tukona nirathongomi. Ana kinya ku affirm that county CEO ni governor. Kinya ndiunge iu nirathongie ku affirm that the county CEO ni governor. Nontu nurona kwao barari na issues ingi cia Well, ntikumia niwe upinga buu, na au nio nkwenda tukinya, chief, no, Nio gwitite au. Agukinya. Ukinya au nontu miario ya ngavana yero araugire atiri, yes, kuri antu baracindana nabo batiretikia kwethirwa gavana ni mama. You know, every time Gavana Kawira Mwangaza nethiritwe akiinsist ati kuri antu batiwitikia gavana ni mama. Na iyo ma. You know, sounds like niwe ngwa utiwitikia kwethirwa ni gavana. You know, because akuinsist on, yani, every Several, time. Several times. Ita rionthe rira gavana akwona kanya akwaria, akainsist ati gavana ni mama. Seems like we ngwa niwe utiuciitikia kwethirwa gavana ni mama. Okay, nandi Gavana Kawira Mwangaza igoro nareresere bwega to that perspective. Auga Kenya iji, kuri antu batigwitikia President William Ruto niwe president. Ko tigitio ba Raila na timu yao bakiuga bati recognize president, na kura iciaringirwe. Mwanka bakareta talks ingi cia kwariria kura cia 2022, antu a kwaria cia 27. So, weja Meru, uyu Meru, Meru no weja uraua Kawira ti gavana. Nio mbitite. Weja uyu Meru, igoro nironanirie very clearly, na I support governor, that kuri antu bari iguru somewhere, bena still batokira in their slumber, batigwitikiria ati kura iciaringirwe. Na Gavana Kawira Mwangaza, and ari a woman, na athurirwe ari gavana o Meru. That one I have to say, na I agree with her. Why? Igoro nuraigirwe, kinya former governor Kiraitu Murungi, nuraigirwe akiuga nandi, katujukie. Kuma nandi atujukie ikochi kana araugire imbi? Captain. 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 Na Mithika Linturi ni waziri uritite ngugi nene na nthongi Kenya iji. Na stabilizete agriculture sector. Kabisa. No mutegera na kumenya exactly what he is doing. Lakini antu baba bangi, o baba ibakwenda kumugwithia. Ibakwenda kumugwithia. Nontu ri Kiraitu Murungi araugire atiri, nandi katujukie team captain. Nontu gutina captain. Migambo iu itirari sawasawa. Na iu ni ku demonstrate uu ukumburagia, baria batigwitikia. Why? Riria kwethira kwina appointment, ni under the old constitution. Nontu ikwethira kwina disorder. Nontu kwethira kwina giti kia MP, giti gia councillor, giti gia president. Nandi kethira region ja Meru ewa minister umwe, ukona nandi minister uu agekirwa inya, kenda at least ategera region iu yo yonthe. Kethira ni president bwitite kwona, bukauga tukone waziri, atubanganirie nontu niwe bokara cabinet na president, na president. But now, in the new architecture ya katiba njeru, ni eretere muntu ugwitwa county governor, na ari elected by the people, na ari represent county yonthe, na ni CEO, tikari ukuthithia mawatho. Therefore, ni people's representative. So when you come and say, gatuchwe another appointment, no, na governor uria uri gitine inya utikumurifa, then all MPs bejire au, and by good luck, na maromba ija mega mono, uria uchetha na gavana Kawira Mwangaza, aririkana i murombi. Maromba ija mega mono. Nontu MP wonthe areja akiuga i, akiuga o script iu, o script iu. Mpuru akwija uga yo, na by good luck Mwathani amuringithia. Mbomu cionthe igategurwa. Amuringithia auga, "Mei turaria mucemanio utuku." Kumbe, mucemanio juju utuku, ijuju jurabangire nteto iji, na mucemanio juju Kathuri noe atirari ku. Atari ku. Aigua riria twari mono sa mantu ana ja South Imenti. Tiu indakara nkiuga Kathuri thaa imwe na karara ika crying baby. Nontu nandi aretire na arira mbere raisi. Kila muntu amenya i, Kathuri okwa atari mucemanio, amenya ati na MPs, nukwona? Na i kiuthi kiagita atia, kiaumbuka. So what I want to mean is, kethira itukwenda Meru yukira na ikuria, na tutigatigirwe ni bangi, ka twitikirie twinthe, the top CEO wa county ni governor, ja uria bangi bathithagia. Kiraitu Murungi riria ari governor wa Meru, Munya nari minister wa kilimo, Kenya ii, na twinthe twa supporta President Uhuru Kenyatta. Ni atia riria tutetikairia Munya gutuika no appointment, niki twaregete mono? Okay. So nandi people have to agree and accept and move on. Yeah. You know, so, Martin, ankuria atiri, these same people, governor acindana na CS Linturi na Kiraitu Murungi, o kimwe akugira. My question is, this same Mithika Linturi Kimathi ni kurikanwa igita ria impeachment is the same person wachokerie antu mama abera, "Tigeni kuchumbura mama na mieri ina is what, 4, 5 months." This is the same person mama okarajeka agu fight back. Is it, Mama ti fight Mithika back. No. Ndauga in my sentiments uju, Mithika Linturi is doing a very, very good job. But bwina na thina President William Ruto narachokirie. Nontu Mheshimiwa Ruto no mume mono. Kinya bona bethithia, antu bethithia manjik MPs au abategete. No mume mono. Nontu riria ararungamire kwaria araugire ati, araugire Mheshimiwa Mithika Linturi, na unditira ngugi mbega iguru na aria. Rekeni kumuchokia aja uju, kana thina iritwa riri gwitwa Kingpin. Nandi, riitwa kingpin ri, Kana nontu we don't everything, maybe, kingpin. Na Mithika inyo ati kunindi kingpin, by the way. Maybe that's the problem. Mithika ati kwenda riitwa riu kingpin, na ati kwenda position iu nontu in the first place, Mithika is very high ranking. Ari gi cabinet. Nandi rekaneni, ngugi ikuromba dam, ngugi ikuromba barabara, ngugi ya mantu ja county. The CEO aria, na baba batigwitikiria bakare nthi na ngavana, babange maendeleo, bete bakone raisi. You know, yeah, ikio batikwenda gwitikiria. Lakini I have to say, antu ba Meru bukaigua wasiwasi. Ngavana Kawira Mwangaza, riria mucemanio jwari Nakuru, through thirikari na through interaction ya antu ba Meru, nathithitie memorandum iri very, very well detailed ya development itukwariria cionthe cia Meru. And as we speak, memorandum iu nenenkerwe president. So, kinya siasa iu ikiendereaga, guti gintu kia Meru ikomba kuama. Lakini Mithika Linturi twa gucwa. Mithika Linturi ga utonyua ntakene tu, na ingwitikia atienda, nontu baria bena agenda yao, na agenda yao, ibakuuga very clearly, and I have to say this, bakauga atiri, Martin, bakauga nandi mama uju akugia inya mono tutimumba. Ninga tugwatanire, na twetera kura ikinya, tutimumbira kurene, tumucotere o ariku, but it will not be possible. Yeah, na ya winkwenda twaririe, but first, tuthirania mantu yaya Mithika au nontu, what is wrong? No, bado. What is wrong na bunge kuuga atiri, batwi, twitikirie Mithika ethirwe nwe captain wetu, kana ethirwe nwe ni abunge bakuua. Abunge barua atiri, batwi antu twiyaa waku ntuku cionthe. Twatuma Mithika CS, akeya akiuwe kana riria bwina micemanio, atwariririe mantu. But nandi ri, nuregete. Ruto nanenkere Mithika giti kia minister. Cabinet meeting igetwa ruju, nu Mumiru withirwa i cabinet meeting? Mithika Linturi. Nandi imbi ndi bagwitia. What are they asking? So you think by saying that, kaba kurwa na Kawira? Of course, yes. Yes. So, Mheshimiwa, And but igoro indagwirue mono nontu inya protocol iretere bwega mono uria ibati. Yes, president knows what he is doing. Okay. Yes. So now, Governor Kawira Mwangaza akiaria araugire atiri, kuri na antu 10 baria makatero. Makatel. Yeah. Thina yoo ni ubio. And then, kwina bara nabo twacindana nabo, batiwitikiria kwethirwa governor ni mama. So, 10 ba, from where I sit as a journalist, ndenda ku decode nkaona atiri, ni abunge 10. Abunge kenda na senator. Na senator. Bara twacindana nabo. Abunge betu aba ikenda. Yeah. Abunge betu ni 11. Nine constituencies ni 11 plus women rep na nominated. Abunge baukuruka kwou mathabu jau jaugwa. No. Na ibao gavana abunge ikenda. Abunge bara bathuri kenda. Nandi ni atendi ugu explain mwanka baba bathuri ajumbe, ugate ajumbe na inyora nominated na rariri. Abunge bara bathuri kenda na kura. Mama we araugire kenda ka 10, araugire 10. 10. Nine elected MPs plus one senator. Na plus one nominated MP. About 11. Maybe na women rep 12. Maybe u atamutala. Na tatamutala na maigua ureta perspective ya ajumbe ankwenda tutara. So who are these 10 mama araugaira? 10, 10? Mama kai philosophical. Ri ngwita kiatho mati ngakwira atiri, ndina kiatho giakwa. Uja na antu bairi bathatu. Nyoka ya batano, uga ti bairi bathatu. Kiu ikimiru. Yes. So in short, it's not the aramaanisha about, because at some point ndiraibirwe akakwa specific, akiuga atiri, antu 10 bakuriwa muchara jwa milioni kana 500,000 witia. Who are these? Ankwire kiria uni kuringa mathuganio jakwa. Antu baria bomba kwithira berugaira mama thina, ti antu ordinary. Yeah? Ti antu ordinary. Na antu baba bana muchara jwa milioni ti ajumbe aki. Na inya bo bari o. Na bamwe nukubaigua. Na kwi bangi bati ajumbe bari in other jobs. Antu baba urugira mama thina, ti antu very ordinary baba kwenda barabara. Baba urugira mama thina, batura Karen, batura Lang'ata, batura Muthaiga, ina au. Antu baba bakwenda barabara mashinani, batina thina na ngavana. Antu baba bakwenda ruuji, batina thina na ngavana, na bateana nusu milioni ka milioni. Antu baba bakwenda cibitari ya public irwa ndawa, batina thina na ngavana. Nukwona? Na bateana milioni ka nusu milioni. So in simple terms, most of the elites no mwanka ba accept and they move on. Uni uga ntaromba kura na ndachindwa, na ndetikiria oro nchindire, uraigua ngitinda kumumari, Munenkerete kanya ite ngugi, igita riakinya nkeja, mburia antu ethira social contract yao nawe nitite bwe, nandi kinya kiri county, at the county level. Because Martin, atwitikanirie. Mucemanio jwa iguru, good as it was, beautiful as it was. Ni atia mwaria kuuma o number one, mwanka o muthia, gutura recognize a governor, na kari nthi au. This is a duly elected governor of the people of Meru. I thought kiri nkethi baugire ibarauga. No, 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 no. Most, actually, MPs, I think they are only two. Me, I'm very keen on details. They were only two. Ntikwenda gutara no. They were not more than two or three. The others, baichwa kingpin, na bakiria, indorona inya Mithika arari very uneasy. Nontu narona antu ba riu ni mbi bakuthithia riu, surely. I'm already in cabinet. I'm a high ranking member of nini. You know, why, what do they want? Kaba kwenda, kumania no ukwaria, kumania no ukwaria, chief, eh? Yes. Ndiribu yaka butina thina na Mithika, right? Tutina thina na Mithika. Na tutina thina na anybody. Twina thina aki na muntu uria ukugeria kuthukia ngugi cia county. Bwina thina na Kiraitu Murungi? Akethira ithukagia ngugi cia county, tutithira twina thina nawe niki? No mwanka tu accept that governor, you know, Mithika Linturi nari kurene cia governor. Na nachindirwe i Kawira Mwangaza. Yes. Kiraitu Murungi nari ku, na nachindirwe, na nanenkerwe another position thirikarine ya county. Ka tutumire experience cietu cia thirikari ku support thirikari iria iri ya county, iritire mwananchi ngu. You know, Martin, ndiraigirwa atiri. One minute, eh. So, Governor Kawira Mwangaza akiaria oro araugire atiri, kuri na antu bara twacindana nabo batiretikia kwethirwa. Iu specific, of course, baibwije bara bacindana nabo. Uu Mithika na Mithika Linturi na Kiraitu Murungi. So, babo beli batiretikia governor ni mama. Nandi at the individual level, o muntu nabati kwithira etikitie, na ukethira inya utetikie, you are living in denial. Why would she think so? Eh? Why wouldn't? She think ati kuri antu baracindana nabo batiretikirie. Utiro barauga ati Kawira ti governor. But nandi actions speak louder than word, Martin. If I come here today, nkauga nandi gatuchue muntu ungi, uria ugakara au Martin ari, atwonairie ura, atwerekeza ura tukaria igitine kiu Martin ari. What am I saying? I'm saying utikuumba. Why do they want to look for a replacement? Na antu ibari, ibetire kurene, bathura. Why do they want to, eh? You know, I think mantu ya, ni mantu yeli yaria, chief. Indi jago ja tied. Yeah? Yes. Mantu ya yeli yaria. Governor ario. Yes. Very akurita ngui, kuringana na babu na akurita ngui bubwea, na No, no, tiga tu aki kuringana na antu ba Meru. Kuringana na Meru, governor na akurita ngui. Wega mono. Yes. Kuringana na Meru, governor na akurita ngui. But then, abunge barenda atiri, bariuga atiri, twithirwe turi na, you know, a kingpin. Someone who can Wona uria urira kikari kiathithitue Meru, no urio. No uririkana tukiuga Kiraitu ni king o Meru. Meru yoka mwanki. Ibukuririkana bu? Because iu thinking ya old order and the old constitution, ni nkwirire uu. Lakini we cured mantu jau na kureta katiba injeru. Katiba injeru iria yaugire atiri, in the county, ikwithire kwina a CEO wa county. Kwi bo bauga CEO wa county ka governor, ethire ari appointed. Kwi bangi bauga ethire ari elected. Final version yaugire ethire ari elected. So if this person is elected, ena direct mandate from the people of Meru or the people of any other county. And therefore, that is the topmost CEO, whether we like it or not. Riu twambiria uchuirwa another one ri, na ini ata bakwenda. In fact, kiuria kiu ukumburia Martin, nkuuga no mbatika nakio mono. Muntu uria ubati gwita, ni uria urauga ikwithire kwina another point man. Uu niwe ubati gwita studio. Umurie niki ukwona ngavana ating'ani, uria uri elected by people. No umurie specifically, ukamurie, maybe utenda umurie uu. Umurie niki urona ngavana ating'ani, wonaga uchuo ungi, uria ukethira i point man. Umurie kiuria kiu acokia ng'ani, Ndaigirwe Martin. Because katureta confusion. Meru thina, kurithira kwina confusion and disagreement. Iu ikikinya gusolvwa mbere inya isolvwa, twasolva halfway, tukareta another one. Nontu nandi, nukwona narua, kipindi giki turiariria confusion irareterwa iguru. Yet, na itwambiririe na MCAs. Twa solve that problem. MCA bambirie gwita ngui nanga. Twitaitite uu, ingi ciakiri cieja. Nandi mbere inya tu solve ii, Igoro iturareterwe ingi. Yeah. Chief, na, maybe na muntu ukona no ndarua achurie ruju no jikethire kiarairwe. Muntu no achurie atiri, Chongi, ndaigirwe mama uria MP, ni Maragwa, mama uria uraririe O Murang'a. Murang'a, from Murang'a. Ethirwa akira president, from what she has gathered, kana kuringana na speeches iria irakarikire inya mbere ewe, maybe thina ya Meru ni muntu umwe bairi kana bathatu. Achiuria atiri, chief, kwatwika tuge aja turi antu 10. Batu twinthe tukumeneria ugwe. Yes. Don't you think you're the problem? No, indi abarauga no baumenerie igoro. Governor. Batirauga ngavana baumenerie. Nobody said ngavana. Abunge bau bonthe kwaria without mentioning the governor ri, iti gu send a message. Do you know, do you know no ithire wigwa nkano i right? Kwi mob psychology. Mob psychology, no antu no beje thaa ii bakauga ugwe wi mwamba, na bakengana nagwe. Ko tene mob psychology iri kiri Jesu, ne mwamba, na ari right na mwisho neja kubokombo. Utene mob psychology kiri Jesu. So, na uria no etika arauga kuringana na uria aigua, uria karejete purposely gutura, nontu ikoroneka ya gutu, who will bell the cat? Uria karejete purposely, aigua aria arejire akara nthi ri, no araigagua akari nthi. Must you hear from MPs only? Then me nthiguru iji na county iji no mwanka twitikirie. Kinya antu baria bati elected, kinya mami baria na baba baria. Yeah, Akristo baria barakari ku be na maoni. Kethira karejire ari gukara aria mbere kiri andu, bau ba milioni. Kethira naretire akara nyuma na aria kiri wananchi. Riu all of a sudden nkwambiria kwarua akaumira. Akauga, "Uni nkwija ri, mbugire ntikara mbere ya, ndauga nkare nyuma na aria, mbuigirue." Na nti biased. Na ndaigua ona nona, I'm telling you, aindi rungama akauga atiri, "Uni kuringana na ndaigua nyuma na aria kiri antu baba. Baba kwenda ruuji na barabara na stima." Ndaigua antu baria bariuga ngavana wao narekwe, naewe kanya arite ngugi, na MP noe naite ngugi area yawe. Nontu right now antu baria That's hypothetical, right? Antu baria bakurona ngavana, na baba bamurugira mantu jamathuku. Ibathuri na kura kinya bo bara baingi, most of them MPs. Lakini gutwe ndirona i benchmark ya good practice na good nini, leadership. Tuga nandi, this is a leadership we can tap from your constituency. And I want to tell them, nari uthuri, ni kanya unenkeri ga gu showcase. Iturite ngugi no utuku na muthenya, uthithie mibango super, iu ugwo kuuga, tutege tuge kwanza tugakwijira, no tukunenkere. But I celebrate Mpuru nontu igoro naraumirie kiuthi uria gikari, na twamenya buti bwa Fair enough, Martin, a minute. Fair enough, chief. Gatwike MPs kando, gatwike ba Kiraitu kando, gatwike ba Linturi kando. Relationship ya governor na munini owe, it is not okay. Do you first accept that? Yeah. So what's the way forward? Nontu nikio ndironere Gachagua akiariria, actually, Gachagua araugire these two people akabeta. Yes. Actually, Gachagua noe, I think he is a truthful man. Gachagua noe uraugire. Nontu nandi jajangi jarenda uretwe igoro, nukwona jarakunikire, jaria antu barerigirite. Nontu you agree with me. Martin, nyethe utikwenda gwitikaniria. Ni itikaniria na ubu bwaki. That antu jaria bakenza bareterete, ija mubira ukiingairia ukona muntu aingirie nini, ome. Jaria antu bareterete, ija governor na deputy. Kinya antu ba Igembe, iyo bareterete. Antu baria reconciliation. That's what people expected. But you know, tijo jari mathuganiene ja atongeria baria. Atongeria baria bari uria bakomba guita ngavana Kawira gitine. And that's why they came na another bypass. Mutuma for the first, ndona inya kinya, anyway, ntikwenda utonya au mono. But I think Ngavana Kawira na Mutuma, deputy owe, they are the oldest in this game. Kiri batu, I mean, ki game ya siasa na kiri side ya executive, relationship yao niyo older than all of us. Than our relationship. Yes, it is. Because Kawira nwochwire Mutuma Ntwithinkia ari deputy wawe. Kwina kiria onere kirwe. Na right now, of course, itukwona kwina disagreement. I can't say guti nio nontu inkumeona. You see? But nio disagreement iji, the people who will solve it, na ikio kwona ntikwariria nteto iu mono, they are the two of them. Nontu kinya tukageria umitonya mono, there are things we don't know. Na arua tutura kuria imbi Ruto bamenanire na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta na Ruto bakuthurwa bakari ja brothers. No ririkane inya shati cietaigithite ata? Ikunji. Lakini bau tukumenana. Tutamenya imbi bamenanire, na inya twageria kura ciaringirwe tutamenya. Indi the two of them know. Okay. So kiria tukuromba ni yetu igakinya level iriku? Iu. Number three, aria nkwona aki kwinaga problem, na aria mpumba ku advise genuinely na buru with a great love, my brother Mutuma, ni ethire igi timu yawe. Twisolve, kethira kwi issue irio, basolve ari within the team. Because akethira ari kiri timu ya opponent, mantu no jareme mono. Nontu uri murithi, Martin, uri murithi, weta kurithia ng'ombe kana ng'ondu ka mburi ciaku kithakene na aria Rwanda. Nandi wi murithi wina ruturo rwa urithi. Ukona kwi mburi imwe kana ng'ombe imwe igukara ona simba, na ara ciendene na simba igituatua na simba, na simba itikuria i mburi iji. Ugwe uri murithi uthugania atia? Baiki mu. Bas. Nandi Mutuma nakare kiri team. Nontu kinya agakara kiri opponent. Opponent bau by whatever means, bakagwithia ngavana, atitwa celebration. Atitwa celebration. Of course, no ka governor. But, Bas. Chief, mbira atiri, you know, I feel like owe na boss yoku, Governor Kawira Mwangaza, at some point u contradict miambo ya governor. Nontu, yoro governor arawire atiri, antu 10 ba, ibo bakwenda, ibo bakuua ati Meru ina thina. You know, ibo bakuua Meru ina thina, nontu bwa iubio. You know, na we no twire, you know, contradict ate? From what I heard, governor akiuga, iya ka Meru gutina thina yo irio. Unda contradict ata, ni nkwenda umenya that contradiction. Contradict ukiuga ati kwina thina Meru ati ka governor na munini owe. Which governor doesn't feel like there is. Andi, Martin, wo no gwikira nini, words in my mouth. Ndauga uju. Kiria kireteri na everybody naiji ni munini o governor na governor. Meru kwina thina? Gutira thina i. Anything, any. Let me tell you, in a system, kinya kwenu kwina thina. Aja buri. Nontu jaya undi undi nkari inogere tayari. Nontu bwa design ya Unachoma. Aja inogere tayari. So, guti system itika thina. There is no perfect system. Kinya nara kwa bau Ruto. Ko ti kuona no berwariene, na baegera na migambo na, uthona Gachagua akiuga kurwo, Raila nejire anga akarira giti kiawe. Ya president. So, nandi, we don't complain, we don't. Point iria nkwenda kureta ni atiri, chief. Atiri, governor araugire gutina thina. Au baba kureta thina ni cartels 10 ba bakwenda kureta thina. Ibo bago incite. Yeah. Ibo bago incite. That is not what she meant. We are saying the same thing with governor. These 10 or so, yeah? Nanda auga 10, no jithe inya ni 20. No ithe inya i 50. That's okay. Na ibo bakugeria ku incite the system, na bakugeria ku incite thina iria ukwona, na bageta inya iguru na aria bakageria gwikia morongo ki president na deputy, kenda aki bathukia aja, nontu batikung'ania uria uri ngavana. Bamweterete 2027 kana mbere ya 2027. And that is very clear. Baunjirire atia na thina iji ya gavana na munini owe is between them? Ti mantu nandi ngavana na munini owe Martin aki. You know, bariunjira, ukotonera ibaraunjaira igoro. Utona igoro ibarageragia kuthukia relationship ya ngavana na CS Mithika. Utona ibarageririe kuthukia. Nontu the moment ukambiria kuuga, "Uyu no ugatwikagia." Na no ungi na thuri. Koguo expect noe ambirie kuringa mpi. Na nukwona Mithika Linturi na ngavana wale bakari nthi bakiri patiently. Lakini bano bakugeria kuthukia nio relationship iriku. So what I will tell them, ka bakamenya atiri, batina any other county. The only county for all of them is Meru. Na East, West, home is best. So ibatige ku incite antu in the county, ibatige ku incite leadership. Na nkiuga MCAs betu nkibacokeria nkatho mono because MCAs wamesimama kindete. And let me tell you, governor na deputy, kazi itafanyika vizuri sana. Uria ukuthugania ti teka umbi nini. So, nontu ndenda kumenya ki, kwethirwa, bura ki mpuru atiratwirire ni kwethirwa CS na arari kiri mucemanio, but that is Tutikwenda inya kumenya. That is beside the point. Iu tutikwenda inya umenya. Menya, kethira numenyere content ya mucemanio. Utikwenda kumenya bau arari ku. Utikwenda umenya subject. But now, the other day, last week, chief, no, na ta chetu nkona ni kuthira, ni twari na minority leader ao. Minority leader atwira atiri, assembly, bara MCAs baririta ngui na Governor Kawira Mwangaza under pressure, threats, threats na intimidation. Na intimidation. Can you threaten an elected person? Yes. How? Ati, nontu maendeleo jari under the mercy. Kana maybe wamuurithia electorate. That's theoretical. Arabwa instance, abwira nandi gwi kwakwa gutakarika ona nona nona. Natwirire kwi pipes ciari cikue. Natwirire kwi pipes ciari ciendwa kwake cia kairi no agucheck ona iria igaikua. Augire itikua, nontu ciabati kwikua after bakuma Nakuru. Nontu twe wikiritwe ni wananchi. And let me tell you, concept iji ya leaders, no mwanka tume demystify na we. Umenye nandi, when you are leader, tuge mbeca iria ciavotirwo for your ward, of course ti ciaku. Na MCA batinenkarwa mbeca as such. Mirandi iria bakabangania, mirandi iu ibangwa, ikairwa kakwindi kuri wananchi uraigua be ngavana ena thina nabo in the county. Now, you know, I Everything will be taken to the ward. I think iu nio problem kwithirwa atiri, MCA atirwa on a specific day tukeya waku kureta pipes. No, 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 MCAs, nara ngavana etite MCAs, niberagwa. Na nubona. Kwanza, na itutarikanya kine the other day. Utonya ni mheshimiwa Aru no urathoma mirandi iria ithithitue in the ward. So MCA gutiri atiragwa na aria gwitite atia. Tinga we wengwa akerwa, akarega kwija. Na akarega kwija, menya atija abwira karegere kwija. Ndiri wou chief nontu ri, uyu ni MCA wa Kithii. Ni minority leader. Na atikumenya pipe iria ciauri na mbeca iria bawita ward fund kwethirwa ikaendwa ri ward-ine ewe, he is completely not aware. Hapana, tukacheki twone iria igaikua. Wengwa atikumenya na nwe MCA. Indi na atacheki. Atikumenya by that date tu. Ukumuringira kairi. On some certain date, baugite ciabati gwitwo on some certain date. Mibango ni changeagia. That I agree. Mibango ni changeagia. That I agree. Na ya changeia, na abati kwirwa at least. Lakini nwe representative, nwe representative wa antu. Governor is not a representative no ithire kwikio tukwenda tukare athithia narua. Na uni nkiuma araja, nkethira mantu ijachenjerie. That is normal in government. Yeah, ninga kethira mwanka jwathira, na mheshimiwa eja aja auga atiri, itwari na pipe iji cia project fulani, na financial year ikuthira, na ikunenkanirwa cionthe, na ciakwa itagita atia. But before the financial year is over, and then tukagita buria. Na inya ikathira, no withire ukimenyaga, ira twita roll over, no withire ukimenya kiri into biaku birio kana bitio. Me, I would like to hear muntu akiuga atiri, MCA akiuga, kuri into biakwa bia wondi ekwa birabati kunenkerwa antu, na ibiranenkanirwe kungi na biagita atia? That's something that we can talk about. Na tutikwaria about the leader, turiaria because of the people, baria be beneficiary into biriku, into biu. Okay. Yeah, so. Now, Chief, nkwona antu are really happy about rwari rwaku rwa ntuku ya narua. First born arua GKM ako fine sana. Hello. Dennis Mugambi kuma Miruriri, kuri wo kuwa, it is either Kimathi lost his senses or is just talking this way to defend what is getting from the governor. Akauga atiri, this is not the sober former chief of staff we know. Get back to what you used to do. We can never run away from the bitter truth that Meru is in a total mess with the current governors. What do you think, Patriotic American? Kiri Facebook na kuo. Okay, nandi uga tujo tukwarairie throughout, tukwona wi disciple umwe wa antu baria ikumi. Lakini nkamuchwa, mugwatithie raini uria ekari, nontu, you know, kwina thirikari ya county na national. Iri tukariria about the national. Yeah. I think we should. When we have a discussion about the national cake, kana tugatura ki county cake. Yeah. When we talk about confusion, iria tukwona antu betu bakara gwikirwa stima. Barabara cia rami, in fact, antu bandotonya. Na we would want to ask that, Mheshimiwa, tukoria atiri, Why do you think MPs nibo concentrate sana na ngui cia county? Yes. Na Uria roundly, uria roundly. Ask that question roundly. Onga ongere again. Ongera volume. Why do you think, ongeza volume. Why do you think MPs nibo concentrate sana na ngui cia counties na utongeria bwa county na mpatho perceived cia county, whereas bena ngui cio cia, you know, constituencies na national government? Ngugi ka thirikari ya county, uria uthuri, kwa so much concerned kuthithia oversight ya county ni MCA. Nukwona? MP nawe tubatumite Nairobi ku push ministers ba national government, ku push deputy president na president. Ti ku praise. You see? Rionthe, rionthe, rionthe. Ndamu ikigawa, ikiambiria gwakwa, tukona iria yambiria gwakwa ni Meru. Barabara cia rami, na ti iria nkuru, injeru, tukona ikwambiria injeru aja uju Meru. Nandi nabo, they are losing the focus. Nontu babati kwithira ba concentrate so much up there. You see? Kethira no kwina murandi jukugerwa aja jwa billion 5, riu bakeja aja kukara ku oversight murandi ju, fine. Nontu nandi baireregete MCAs, MCAs bakara ya batina ngugi. So MPs, tafadhali, ng'ang'aneni ma na Murkomen. Ng'ang'aneni na Chirchir twongerwe stima, twongerwe rami, twongere miitu guku. You see, this is what we want. Na MCAs nabo bang'ang'ane na ngavana, barete maendeleo. Lakini twa cause confusion, ndauga tutina county ingi, we have only one county. But I know, and we have information, twina information that kuri ga team. Kantu 10. Kwina ga team. Kwina ga team somewhere. Yeah? In their comfort. Batiretikia ati twaringire kura na ngavana ni mama. You know, na kwina na ga team kau nako ikagwitikia gintu kimwe ndene yao. Na inya bakara mucemanione, ibakuuga atiri, bakuuga, "Mama, tutimumba kurene." Ibakwira nou. Na as long as iba confess that batimumba, ndibaromba ibenderee gu confess batimumba. Tukinyende wene be confessa. Tukinyende wene be confessa. Na tuba, na mama abaringe kairi. Nontu mama noe na ku resonate with the people. Igoro, na aria uria marombene. Nuronere, among all the speakers, uria uraumire na gintu extra ni ngavana. Ngavana no uraugire ekuru baria ibarithagia nguku. Ngavana no uraugire ekuru baria ibakwenda ofisi, baewa milioni ing'ana. 3. Ngavana no uraririe mantu broad ja maendeleo ja Meru. So, ngavana we nendere, nontu na resonate na antu, na kiu ikio akumenerwa, nandi kinya uria ukwandika akauga, "Kimathi," nkuya amwire ndi Kimathi ungi uchinjitie ni. Uu ndienda ukara kiri wananchi nthi na. Kinya thaa ii ndauma mbitite mashinani. Nthi na au tukare nabo. Irio nkaigua thina yao. Very well. Itu tutige ukara kiri utopia iria ya iguru na ari. Ikio kwona antu baremerete ikatiba iria nkuru appointment. Na, you know, ndingienda kuria ya mwananchi na ndi kana someone, na inkona thaa cietu ikuthira, unfortunately. Unfortunately. You know, mwananchi no aciuria atiri, you know, a local person, a lay person, aciuria atiri, no maana. Aciuria ati, it is wrong for MCAs kwithirwa bakiritaniria ngugi na ngavana, na kwithirwa bakionga ngavana, but it would be wrong for, I mean, it would be okay for MPs kwithirwa bakina praises kiri president. Unfortunately, thaa cietu ikuthira. Ugucokia bwega. Thank you. That MPs are wrong. Nontu bo bai praise president wao, indi bakenda u cause division at the county level kuthuka. Na MCA bukenda, karieni ngavana wenu, na karieni maendeleo ja Meru. That is, iu nio social contract iria bwei, na nio bukanjanjwa nio. Na mwanka nandi Meru nitite bwega, Meru must be happy, na speed no ire 500 kilometers per hour, kaende, kaende. Martin, time is up. Ndina ntumwa kuma kiri Derek Mutugi kiri Facebook, arua kethie Kimathi sana. Alafu ambia Kim that tunataka TTI school upande wa chini wa Abogeta East, so juu anafikia mama ndio tunamtuma. Thank you. Noted, noted, Derek. Chief. Asante. Asante sana. Order, order. Ladies and gentlemen, and the question on the order paper reads, is whe-